Khulungka joto tipra hasteni takhuk tei bukuk sorongno haina haino rokno lamsogo Tripura Notice News Channel ni paisingtui Tini September 9tarik 2025 GC Tini ni o jorani kok pandani kok rokno haikeba update rokno norokno runani bagui ang haina hai norok bai nukjak hika Tini 9tarik September norok jotono saimano salkisisa swkang salkisisa swkang जों खोनाजाक 9 तारिखनि सालमारिआव दिल्लीनि जन्तर मन्तराव कायसा तिप्रासारनि बागै पान्दा कतौरमा संसारजानाय हायगाबा तिप्रासारनि मानथाय तै विभिन्न तिप्रासारनि डिमान्ड नंगति दिल्लीनि जन्तर मन्तराव तिनि खरां तिसाजानाय नि नरक salkisisa swkang norok sini borom gnak David Morasingni khugtui haikaba sini bubagrani khugtui norok saklaijakmani norok jotono khonabai khana hingke omono khapani takhuk tei buksong Tini September 9 tarik salmari tini Delhi-ni jontor montoro kaisa Tiprasarongni ekot haikaba Tiprasarongni dal bidal manthai soktaino tui tini a Delhi-ni jontor montoro tini khorang kotor makhe tini khorang tisajaknai hingke tinini o pandao tinini o pandao thangui manjaknani bagui chini o Tripura hasteni joto thongkrung bodolokno haikaba joto Tripura hasteni lukurokno kobok horka chini borom gnak David Morasing jotono o Delhi-ni jontor montoro thangui Tiprasarongni demand haikaba Tiprasarongni manthai o kokrokno tui khorang tisanani bagui joto chini o Tripura hasteni thongrung bodolokno haikaba joto sinai nungnai takhuk haikaba bukuk songrokno kobok horka ya o kobok hortanio kaisa belai kheno agini slai juda tamni hingke o kobok thanio joto thongrung bodolok thangphano yaba a jagao joto thongrung bodolni flag haikaba potaka no tuiyawi India ni jeta flag haikaba potaka no tui simino a jagao tini panda songsajaknai hingkai oboni bagino ang kisisa sanani musungo Tripurani joto thongui tongnai haikaba Tripurani joto Tiprasa takhuk bukuk sinai nungnai joto mapasongno ang sanani musungo norok jotono saimankhana bwska laithangnai sani simino tinini o panda kobokjakmani haikaba tinini o panda songsajakmani hingke a jagao thangnani bagui kebo patini porichoy haikaba patini proof no tuiyawi India ni proof haikaba India ni flag no tui no a jagao choba khlaijaknai haikaba khorang tisajaknai hingkai omoni bagui baksa baksa khakaui tongmano chini o Tripura hasteni chini Tiprasarongni politics thongui tongnai bisingo baksa baksa kha somlaiui haikaba kha koilaiui tei baksa baksa nana rokom bwkhao uansukhlaiui tongoi mano hingkai omoya khapani takhuk tei buksong जों sawi mankha a jagao kuno patini porichoy nayawi patini chinon
नायावै jotono aro Tiprasani ekot haikaba Tiprasarongni manthai timano tuise ajagao tini khorang tisajaknai hingka amoni bagui tini ang omo hai pati khayo ang thangui manglak ha ang tini kwchak khayo ang thangui manglak ang tini BJP khayo ang thangui manglak tei ang tini IPFT khayo nei thangui manglak nibo जों aro kha somlaiui kha koilaiui tei khao bibinno uansukhlaiui जों tongnani kokya tamni hinkhe ah jagao kuno party ni proof chino bo tonglak sudu India ni flag chini ah jagao tui o khorang tisajaknai hingka amoni bagui no joto thwngrung bodol thwngui tongnai rok norok thangdi haikaba norok jora rwidi tamni hinkhe जों Tiprasa rok जों jotono omo hai keno omo hai salo जों jora kaham mansasak जों chini Tiprasa rokni manthaino जों jodino tini hai o jorao जों sanya hinkhe ba thangui जों jotono yak baksa wngui manya hinkhe phiaba teibo India ni kuchuk sakao tongnai rok India ni kuchuk sakao tongnai rok o hano naikol tongnai rok borokni thanio teibo tamhnai Tiprasa rokno sak nangya haikeba khuk nangya wngmani khlainai aboni bagui no kebo party kebo omo hai hinui tongyawi jotono pale mole jotono chubachu khlailaiui jotono thangmangkha hinkhe belai kheno chanai tei belai kheno hamnai amoni bagui no chini hasteni chini bubagra bo saka joto thwngrung thwngui tongnai bodol rokno bo tei joto Tipra hasteni sinai nungnai takhuk tei bukhuk chorokno bo bini Facebook live tui bo kaisa kobokmani tei samani no phaidi जों kisisa okok rokno khnaui nailai। मुझे आपको कुछ इम्पोर्टेंट मैसेज देना था। परसों 9 तारीख 9th of September डेविड मुरा सिंह जंतर मंतर में अगरतला से खुद पैदल यात्रा करके वो दिल्ली पहुंच चुका है और 9 तारीख को जंतर मंतर में एक नॉन पॉलिटिकल प्रोटेस्ट होगा और इस प्रोटेस्ट में ना कोई पॉलिटिकल पार्टी का फ्लैग होगा, ना कोई पॉलिटिकल हमको वोट दो या पॉलिटिकल कोई भाषण होगा। हमारा डिमांड जो डेविड ने उठाया है, जो दिल से उठाया है,